Уважаемый господин министр, дорогие друзья, мы рады вас приветствовать в Москве. يا معالي الوزير، أصدقاء الأعزاء، سعداء أن نرحب بكم في موسكو. В июле мы с вами встречались, когда здесь же проходило очередное шестое министерское заседание стратегического диалога Россия Совет сотрудничества арабских государств залива. وفي يوليو شهر يوليو الماضي التقينا حين في نفس المكان عند حينما أقضى الاجتماع السادس الوزاري لحوار استراتيجي مجلس التعاون الخليجي وروسيا. Пользуясь случаем, хотел бы поприветствовать нового посла в Российской Федерации, который совсем недавно приступил к исполнению своих обязанностей. Будем всячески способствовать его продуктивной работе. وأريد أن أستفيد من هذه المناسبة وأرحب سعادة السفير لدولة الكويت الجديد هنا في موسكو الذي باشر مهامه مؤخرا وسوف نساعده في أداء مهامه. Совсем недавно, в марте этого года, мы отметили 60-ю годовщину установления дипломатических отношений, и сегодня у нас с вами очень хорошая возможность провести обзор всех сфер нашего сотрудничества в соответствии с теми договоренностями, которые были достигнуты нашими руководителями. ومؤخرا في شهر مارس الماضي احتفلنا بذكرى 60 عام لإقامة العلاقات الدبلوماسية بين روسيا والكويت واليوم عندنا فرصة جيدة لنقوم بمراجعة جميع ملفات والمجالات التعاون الثنائي التي تم وضعها على مستوى القمة. Очень рад вас видеть. Еще раз добро пожаловать. وسعيد أن أراكم معالي الوزير. أهلا وسهلا بكم. معالي الصديق سيرغي لافروف، في البداية اسمح لي أني أشكركم على هذه الدعوة الكريمة لزيارة موسكو وأشكركم أيضا على حسن الاستقبال وكرم الضيافة. Дорогой друг Сергей Лавров, во-первых, позвольте поблагодарить вас за приглашение и возможность посетить Москву. Хочу вас также поблагодарить за гостеприимство и теплый прием. كما ذكرت معاليكم، الكويت وروسيا الاتحادية تتمتع بعلاقات قوية وتاريخية. الكويت كانت أول دولة خليجية تقيم علاقات دبلوماسية مع الاتحاد السوفيتي آنذاك في 1963، والسنة هذه نحتفل في 60 سنة منذ إقامة هذه العلاقات. И как вы уже упомянули, Россию и Кувейт связывают сильные исторические крепкие отношения. Кувейт был первой страной из стран Аравийского полуострова, которая установила дипломатические отношения с СССР. Это произошло в 1963 году, и в этом году мы отмечаем 60-летний юбилей. نتمتع بعلاقات تاريخية وقوية كما ذكرت، ولكن مع عليكم أتطلع للبحث معكم اليوم حول سبل تطوير هذه العلاقات ودفعها إلى مواقع متقدمة. И как мы уже упомянули, отношения носят исторический характер, они крепкие, но мы надеемся, что сегодня сможем обсудить пути их продвижения и расширения. كما أتطلع لبحث مع معاليكم تطورات الوضع على المستوى الدولي، هنالك تحديات كثيرة وكبيرة تحصل في زمننا هذا، وأتطلع لبحثها معكم بكل شفافية وبكل صراحة. И, конечно, я надеюсь, что будет предоставлена возможность обсудить с вами события, текущие, происходящие в мире и в регионе. Мы наблюдаем большие вызовы, с которыми сталкивается сейчас регион. И, конечно, я буду признателен за прозрачные и честные оценки этих событий. مرة ثانية معالي الصديق أشكركم على هذه الدعوة الكريمة. Еще раз, дорогой друг, благодарю вас за ваше приглашение.